hơdră kơ tơlơi arăng tui duah, tui tơña. Anŭn lĕ ñu pơhmutu anai kơ pơblang kơ tơlơi Yuan, laih dơ̆ng ñu lĕ Đêga hlơi. Pơhiăp tơlơi Yuan lĕ Đêga là ai. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng rơđah đĭ hăng tơlơi Yuan ñu mơkah phung kơ ană ƀôn sang ta, wơ̆t kơ truh kơ ta ră anai ƀu hmâo phara ôh. Anai tơlơi anai tŭm klum kơ mơi kiăng ră ruai đĭ hăng tơlơi hơdră kơ bruă kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Anŭn ñu lĕ anai. Abih bang ƀing met wa ơi yă ta hmâo čih lĕ hla pŏk anai. Pơblang kơ tơlơi Yuan, pơdah tơlơi Yuan, pơblang tơlơi Jrai, kiăng ta thâo. Chúng tôi được gọi là người Thượng theo người núi, theo leo núi, một cái tên do người Pháp đặt cho chúng tôi. Mơ̆ng đưm đă hlâo dih người Thượng là Đêga. Jing Prăng lĕ ñu trŭn pơ ta ñu pơdưm, anăn kiăng thâo lưh, kiăng thâo mơ̆ng iâu. Kah đe kiăng lưh iâu. Anŭn ñu lĕ anai, chúng tôi được gọi là bởi người Mỹ đã chiến đấu với chúng tôi một trong chiến tranh Đông Dương lần thứ hai. Anŭn Mi ñu trŭn pơ ta, pơblah hăng tơlơi ƀing tơpul Yuan, Yuan iâu tơ ñu, hlơi iâu tơ ñu, djơ̆ mơ̆ anai ƀôn sang ta iâu, ƀôn sang ta iâu tơ ñu. Ƀing Mi lĕ ñu trŭn, ƀơi anih ta lĕ tui ñu lĕ, người Bắc Kinh anai, dân tộc Kinh anai, ñu iâu lĕ Bắc Kinh, dân tộc Kinh anai lĕ ñu trŭn pơ ta ñu kiăng so khua tơ ñu đôč. Laih tơ anŭn, kâo kiăng lĕ kơ abih bang tui Yuan anai ñu mưč kơ ta anai. Người Việt Nam gọi chúng tôi là mọi, ih ƀuh yơh. Ñu iâu ta jing mọi, mọi lĕ jing, ta lĕ pơblang tơlơi Jrai lĕ jing sat ƀat jing. Ƀu tŭ yua, ñu iâu mọi yơh. Thậm chí ñu iâu mơ̆ng anŭn lĕ ñu iâu hai những kẻ mon rợ, ih ƀuh yơh. Sĕ ta lĕ anŭn mọi ƀing suk asak, ƀu tŭ yua sa mơta kơ anŭn. Mọi hăng rợ, ñu iâu. Chúng tôi được chính phủ Việt Nam gọi là người dân tộc. Anŭn ñu iâu ta lĕ ƀing mơnuih dân tộc. Dân tộc kơ̆t anŭn ñu thâo đưm, sem ñu đưm ƀơi kơ ta ñu iâu mọi hăng rợ anai ñu đưm kơ ta. Ƀu hmâo phara ôh, Prăng ñu đưm kơ ta phara, ƀing ñu đưm ta phara. Samơ̆ ta thâo lĕ, ơi yă ta mơ̆ng đưm đă hlâo, kiăng ta anŭn. Rơđê, Đêga, ñu iâu Đêga anai yơh, Đêgar, či djơ̆, kơ tơlơi boh hră ñu. Anŭn kâo brơi tơ ih lăng kơ tơlơi hăng boh hră anai lĕ. Ñu lĕ anai. Những người Pháp đầu tiên đến đổ bộ hộ vùng lãnh thổ của chúng tôi từ năm 1895, 1954, gọi chúng tôi là Montagnard. Ih ƀuh. Anai tơlơi Montagnard anai lĕ jing Prăng pơanăn pơ kơ ta. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai dơ̆ng. Pô thŭn ñu iâu ñu pơdưm kơ ta anŭn mă mơ̆ng hiư̆m pă, mă mơ̆ng sa thŭn 195. Ñu iâu kơ ta anai, ñu iâu đăt anai, ñu iâu anăn ta anai ñu Montagnard. Montagnard anai. Có nghĩa là những người leo núi, bởi vì trong nhiều thập kỷ chúng tôi đã bị đẩy lùi từ các vùng duyên hải màu mỡ của chúng tôi. Tôi đến vùng núi Đông Nam Á bằng cách xâm lược các dân tộc Cham và Việt Nam tổ chức. Anŭn arăng đưm kơ ta tơlơi anai lĕ, ñu lĕ, ñu đưm abih bang bruă ta hơdip hơgŏ mơ̆ng đưm đă hlâo dih ñu lĕ. Ih ƀuh ñu áp đặt kơ tơlơi brơi ta thâo kơ tơlơi anai met wa. Laih dơ̆ng tơlơi hơdră, abih bang kơ tơlơi bruă ngă, laih dơ̆ng hăng tơpul mă bruă ñu pơlŭk kơ hăng tơlơi boh hră. Brơi ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Ñu pơlŭk ñu ƀuh brơi ta thâo ih ƀuh lĕ. Ñu lĕ ta trŭn mơ̆ng ataih lĕ anai. Ñu lĕ ta pơkơdơ̆ng hăng Cham, samơ̆ abih bang biă mơ̆n. Kiăng tơ ih thâo, thời gian trôi qua, người Cham di cư iâu xuống bìa phía Nam và thành lập vương quốc của họ vào năm 875 sau công nguyện. Hlâo rơnŭk anŭn mơ̆ng anih Indonesia. Anih anai yơh, lĕ mơ̆ng truh ñu trŭn pơwơ̆t anih, pơ anih ñu iâu Đà Nẵng. Tơlơi anŭn, laih dơ̆ng 169. Laih dơ̆ng hmâo mơnuih tơpul, ƀing tơpul Yuan. Ñu iâu anŭn người Việt đã chính thức chinh phục lấy những vùng đất này kéo dài đến vùng đồng bằng. Hlâo dih anŭn kơ ñu čar anih kơ ƀing Yuan dŏ anŭn lĕ jing phung Čam hlâo. Čam ta thâo lĕ Čam ñu lĕ luh kơ, ñu lĕ luh kơ bơnai kơ čar ƀing Yuan plư. Anŭn ñu jing lĕ luh ñu hmâo tơlơi thành công sa mơta tơlơi ôh. Laih dơ̆ng ta ƀuh lu hơnai lĕ ñu Yuan hơnai thâo, ñu xâm lược ta hơnai lĕ, ñu ngă ñu pơmĭn lĕ ñu plư ta mơsĕ tui plư Čam anai ñu mĭn. Samơ̆ rơnŭk Čam, rơnŭk ta anai lĕ phara. Yua kơ kâo lĕ kiăng kơ ta lĕ rơnŭk Čam đưm thâo ñu čuă anŭn hlâo. Samơ̆ ñu ƀu hmâo tơlơi anŭn, Yuan pia anŭn bản đồ ôh, ƀu hmâo hrăm ar ôh. Yua kơ lĕ, yua dah abih bang bruă ñu ơi yă ñu. Abih thông tin anai dih anŭn Yuan ñu mă abih yơh. Yua anŭn hơnai pơ anih lŏn tơpơngư ta truh pơ anih miền Bắc tơpă anai lĕ ƀuh ñu iâu anŭn gru Čam. Ñu iâu tháp, ñu hmâo tháp, tháp ñu ngă, ta lĕ sang rung ñu ta lĕ. Hmâo sang lĕ đa čeh ñu đa, ih hyu mơ̆ čư̆ đa ih ƀuh. Ñu hơdơr djăp anih anŭn yơh Čam đưm. Mơ̆ng tơm thập niên laih. Hlâo kơ anŭn laih. Ñu trŭn, ñu dŏ. Laih dơ̆ng ñu tlưh anŭn lĕ ƀing Yuan plư kơ ñu anŭn ñu tlưh anŭn Yuan ñu ka ƀu čiêm truh pơ anih lŏn tơpơngư tơ ôh. Ñu kơnơ̆ng čiêm gah Huế. Gah tơlơi anŭn Bắc đồng bằng gah kơdih dih yơh, ñu tui čiêm. Samơ̆ Tây Nguyên ñu ka ƀu truh. Laih Tây Nguyên anŭn phrâo anai đôč ñu truh. Phrâo ơi yă anŭn ƀing rơnŭk ƀing kơnuk kơna ƀing Yuan, ñu trŭn anai đôč yơh ñu truh. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai dơ̆ng. Ƀơi brơi ta ih ƀuh klă thâo pơñen kơ tơlơi kơ bruă. Anai ñu lĕ, những người Việt Nam xâm lược các vùng ven biển của chúng tôi và tiếp quản thuộc địa hóa các vùng đất của chúng tôi sau khi người Pháp rời bỏ năm 1955. Mă mơ̆ng anŭn ƀing čar Prăng ñu tlưh hĭ laih dơ̆ng hăng tơlơi tơbiă đuaĭ hĭ mơ̆ng anŭn yơh ñu xâm lược kơ abih bang lŏn čar kơ tơlơi ană ƀôn sang Đêga tơpul. Rơkiao ƀing kiăng Prăng tơbiă hĭ anai pă, hlơi trŭn tơdŏp, Mi ñu trŭn. Blung hlâo ñu trŭn pơ anih lŏn tơpơngư tơlơi jing Prăng trŭn hlâo. Prăng ñu trŭn hlâo lĕ ñu ƀu djơ̆ ñu trŭn ñu lĕ tơlơi ñu ƀu djơ̆ ñu kiăng nao mă lŏn ta. Ñu trŭn anai ñu nao khai thác, nao ĕp, dŏ tơlơi đŏng đen yơh. Tơlơi tui Prăng đưm tih. Yua anŭn ñu trŭn. Ñu trŭn kơ̆t ñu pia, ñu trŭn ñu pia lĕ ñu lăng ană ƀôn sang ta, ană čar kơma ta, mơ̆ng tơña anŭn dŏ hơdip anŭn. Hơdip ƀu djơ̆ tui mơsĕ rơnŭk ta anai, hơdip ñu iâu, hơdip di cư. Ñu dŏ plơi anai hơbĭt ƀu kiăng ôh, pơdơi kơ ta ñu nao dŏ pơdih dơ̆ng. Ñu nao pơdih, đŏk kuanh năm anai ñu mơ̆ dŏ phĭt tui anai ôh. Anŭn tơlơi phiăn ană ƀôn sang ơi yă ta đưm dih. Hơdip. Anŭn đưm đă ră hlâo tơlơi ta hmâo kơsor mĕt wa. Ta ƀu djơ̆ tui mơsĕ ƀing kơnuk kơna Yuan dŏ ta ôh. Yuan dŏ ta lĕ hmâo ƀiă đô yơh ñu. Hmâo lŏn. Đưm ta ta hmâo djă tlĕ ôh. Ta dŏ ta ngă, ta ngă hma pla kơdê kơtor ta, tŭ mơnô yơh 3 thŭn. Ƀôdah 2 thŭn ta lăng ƀôn jing ta lŏn ta nao jah kăn dơ̆ng. Nao dŏ plơi pơdih dơ̆ng. Rông nao pui, rông nao mơnŭ, rông nao rơmô, ta pôh yơh ƀu djăp dih, dih, dih ƀiă yơh. Yua anŭn. Lĕ pơdơi kơtor ta, ta ƀu hmâo djă gui sang mơsĕ anai. Ih ngă čơƀai, ih lui ƀơi anŭn, nao ƀơi anŭn, nao hmua anŭn, ih ƀơ̆ng ƀơi anŭn, nao hmua anŭn. Djăp anŭn, hmua ih, ih hmâo tông soh, ñu hmâo tông, hmâo pơ̆k yơh. Ih lui pơdơi, đa lui kơtor, đa lui lu mơnơ̆ng anŏ ih lui yơh. Yua thŭn anai, ih ƀu ƀơ̆ng nao pơdih. Thŭn dih, ih nao pơdih, ƀu brư̆, ih hyu lan rat. Djăp tlĕ tlâo, lŏn tơpơngư đuaĭ. Mơ̆ pơkuar ƀu pih ôh ta đuaĭ yua. Yua anŭn tơlơi jing rơnŭk ta anai, rơnŭk čar wa ria, rơnŭk ơi yă đưm dih tlĕ ñu abih laih. Yuan ñu gŏ kơnơ̆ng ană ƀôn sang ngă lŏn ala ta ƀu pih ôh mĕt wa. Anŭn tơlơi anai mơ̆ thâo klĕ kơ ană ƀôn sang brơi ta tui duah tui kơsem brơi ta tui hmư̆ tui ta rơbat ha jơlan. Laih ta kiăng hmâo tơlơi keh kal ta pô, laih lŏn ala kiăng krê ta pô. Yua anŭn. Anŭn abih bang tŭm klông kơ tơlơi mă bruă anai lĕ, kơ brơi ta ƀuh pơklă, thâo pơmưn, laih thâo pơñen, kơ rĕ, tŭm klông kơ bruă ta ngă. Ta anăm lăng rơnŭk arăng. Yua anŭn tơlơi rơnŭk ta anai lĕ rơnŭk hăng tơlơi gêh gal. Sui thŭn Yuan blan laih, lŏn ala ta, yua hăng lĕ tơngan ƀing phung roh. Pơ rơnŭk ta anai hiư̆m pă lĕ, ta ƀu dưi ngă hă. Mrô sa ta khŏm nao. Dua ta nao hăng tơgŭm gŏp ta mă bruă hăng tơlơi djơ̆. Ta amâo huĭ sa mơta tơgŭm. Pơdah ta ƀu ngă hlơi či ngă kơ ta. Tơdah ta ƀu pơdah hlơi či pơdah kơ ta. Ih ƀuh Prăng trŭn djru kơ ta, ta kiăng hmâo tơlơi dưi laih. Mi trŭn pơtă či yua kơ ta ngă laih. Ñu kiăng ngă sa mơta hăng lĕ lu ƀing Yuan mơ̆n. Laih dơ̆ng mơ̆ng blung hlâo hiư̆m pă. Blung hlâo, blung hlâo anŭn tăm hiư̆m pă. Ih ƀuh, Čam ta ƀuh lĕ Čam, lĕ yua kơ bơnai mơ̆n. Pơ rơnŭk ta anai hiư̆m pă, tăm lĕ hăng atô, ană plơi pla ñu mơ̆n, ñu xâm lược ta, đa dŏ rơkơi Yuan, đa dŏ bơnai Yuan, ih ƀuh yơh. Lu mơta mông anai, ta ƀu thâo phŏng ôh kơ ană ƀôn sang, ană biă ta mông anai, ta či lĕ lu ta mơ̆n sĕ. Ta ƀu hmâo pha rĕ ôh, tui ta Čam. Yua yơh ayŏng adơi. Anŭn anai hlâo abih mông ayŏng adơi mĕt wa, plơi pla khăp yơh hmâo mơnit mông kơ mơi ruă ruai lu lu tơ̆ng hăng tơlơi pơhing, tơlơi phrâo kơ ană ƀôn sang ta kiăng thâo, tơlơi phiăn kơ ană tơpul krŭ, lĕ tar ƀar mơnuih kơ ƀôn sang ta ƀu ngăn thâo klă kơ tơlơi anai. Anŭn mơi pơčrang brơi ih ƀuh klă, tơlơi tŭm boh hră anai lĕ, ih lăng ih ƀuh yơh. Mông pă ta tơbiă ñu. Ñu lĕ đa akŏ ñu lĕ Đêga lĕ. Ƀu hmâo pha rĕ ôh, tui ñu đặt câu hỏi ñu lĕ anŭn kơ Ksor lĕ. Ôi, yua anŭn ayŏng adơi mĕt wa. Anŭn anai mơi tui tơlơi anai kâo lăng brơi brơi ih ƀuh klă thâo pơmĭn, kơ tơlơi tơbiă, kơ mă bruă hăng tơpul, bruă ƀôn hơkŭm. Abih bang kơ ta. Ih lăng anai akŏ ñu anai, ñu yua anai Đêga lĕ anai. Anai ƀuh yơh. Anŭn anai ƀing mơnuih ƀu sang jơnum kăn hmâo rơnŭk rơnua lĕ mơ̆ anai Đêga, Fulro ñu lĕ. Anai, anai. Anai, ƀuh yơh. Ih tơm lŭm ta anai Đêga lĕ anai. Chúng tôi được gọi là người Thượng. Anai, bài báo anai hlâo pŏk Yuan kơ yua năm 1859, năm 1954. Ta lĕ 54, kâo ta thâo 54, gơ̆t hla gru ta yă, jing hla gru anai krô ñu yua anŭn, hmâo 300 tŭ anŭn. Yua anŭn anai, anŭn mông anai hlâo abih mông laih, kâo pap ñe, hmâo mơ̆ng mơi thưr. Ruă ruai lu lu tơ̆ng hăng tơlơi.